Perkara dugaan tindak pidana korupsi pengadaan kapal pesiar Azimut 43 yang digunakan oleh Eks Gubernur Sulawesi Tenggara, Sultra, Ali Mazi, memasuki babak baru. Kasus yang sempat redup ini kembali menyeruak, setelah Subdit 3 Tindak Pidana Korupsi, Tipikor, Direktorat Reserse Kriminal Khusus, Ditreskrimsus, Polda Sultra menerima hasil audit Kantor Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan, BPKP, Perwakilan Sultra, Kasubdit 3 Tipikor Ditreskrimsus Polda Sultra, AKBP Rico Fernanda mengatakan, pihaknya telah menerima hasil audit untuk memastikan apakah ada kerugian negara dari kasus yang dilaporkan 2023 lalu, atau sebaliknya. Dari hasil audit itu, Subdit 3 Tipikor Ditreskrimsus Polda Sultra menemukan adanya kerugian negara senilai Rp8,9 miliar.